Noa, c'est la variété de consommation fritable par excellence. C'est une variété adaptée à l'ensemble du pourtour méditerranéen. Pour la caractériser, elle est demi-précoce, productive et forme de très beaux tubercules de forme allongée. Sa fritabilité est évidemment l'un de ses principaux atouts pour répondre à un usage local en frites ménagères. Question marché, Noa est une variété qui s'installe durablement sur l'Espagne, sur l'Italie, sur la Grèce, et des promesses de développement sont en cours sur l'ensemble de ce bassin.